Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang hindi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko di sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack Balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagkapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Alberto ng Gager. Dali ka mo, Jack. Masunod na kita sa compound. Dali ka mo. Oh, sir. Libutin ninyo ba na, Jack? Disarmahi ang tanang ng mga tao dira. Oh, sir. Jack, may tao nga nagwa sa may pagkahan. Hindi mo gulo sa balahin! Haba! Sir, hindi, sir! Haba! Masunod ako sa balay. Siguro rin yung palibot sa balay, Jack. Masunod ako sa balay. May tao ko. Hindi ka magulang sa balay. Mga pulis kami. Yes, sir! Yes, sir! Sarge, kamu nang bahala sa iya. Yes, sir. Yes, sir. Di si Kapitan. Ha? Nasa kwarto niya, sir. Di ni kwarto. Kapitan Bulit. Oh, ako. Ano li? Nga nagsunod ka mo diri sa balay ko. Mga pulis kami, Kapitan. Taga DEU. May search warrant kami. Ha? Ay, Ba? Nagsala lang ka mo, pre. Kapitan ako sa barangay. Basi ko salaan ninyo lang. hindi mahimo ang magsala kami, Kapitan. Madugay ng panilag nabol sa imo diri. Ano? Okay then. Start searching the area. Dali lang, dali lang. Tawagan ko na yung abogado ko. Mas mayo nga ara siya samtang nag-search ka mo. Hindi na naman mahulat ang abogado mo, Kapitan. Sarge! Oh. I-search ninyo ang lugar! Madali lang. Okay. Intindihan na yung nagtabla. Amo gani, intindihan na lang kita. Animal, ano to? Ano to, Sarge? Sir, mga armado. May mahal na ang babato. Oh, malayo na delikado ako diri. Mabalik ako sa kwarto ko. Oh, Kapitan, hindi ka magdaragan! Nagsunod siya sa kwarto niya. Nagsunod ko siya. sir! Nahimusan naman niya mga tao. Napampusasan na naman. Magluwas lang sa isang natiruan ni Bugoy kay Mabato. Jack, si Kapitan. Nagdalagan pa sunod siya kwarto. Sudlun ko siya, sir. Sa kwarto. Dali ka, Jack! Ay! Dali, kwarto niya gisudan! Oh, sirado, ginlak niya! Kapitan! Guadalacab! Kung hindi galuyan nga, gubo na mo ng platahan sa kwarto ngayon eh. Animal! Wala siya nagasabat! Anong mayo, sir? Kapitan! Kooperar ka na lang para nasigay na ini! Kapitan! Wala siya nagsabat, sir. Back-upi ako, Jack. Gubon ko ang platahan. Oo, sir. Ari! Oh! Hindi ninyo ako madala nga buhi! May armas siya! Aring malagimom! Jack! Mayroon kayo na unahan siya, tiro. Kaya kung wala, nadisgrasya patali kita sa animal ngayon. Amo gani, sir. Oo. Ang kanami, sa imutan tarong na tunto ka. Di tayo na kami madisgrasya, tunto ka. Kadamos ang armas sa kwarto niya, sir. Kung may mga druga pa, aral lang sa ibabaw sa lamisa. Ho, matuod. Kumpiyansa lang siya. Kaya wala siya nagatandog diri sa iya. Nagasalig siya nga may koneksyon siya diri. Kag may manghod pa siya nga kunsiyan sa banwa. Tingala ko man. Pero subong, nakakita gid siya sa katapat niya. Oh, salamat gid, Jack, ha? Salamat gid. Kung wala mo siya maunahan, tiro, nadisgrasya gid siguro ako. Okay lang, sir. Dali na. Tawagan ko ang support groups. Pakadtuon ko sila diri para makita nilang sitwasyon diri. Ang mga tao ni Kapitan, sir. Anong maayos sa ino? Dalon to sila. Pasakaan sila sa kaso. Hindi tabag i-dispatch, sir? Ha? Basi kung sila naman ang problema unta sa pilakadlaw, kung hindi na itong sila pagtumbahon, subok. Hindi. Hindi na, Jack. Mahadlok na ina sila. Nagkasaligman na sila. Tungkol kay Kapitan. Pero subong wala na sila sa leader na siguro ko. Malaylo na ina sila. Ayan pa kay mapreso gid sila.
accomplishment sa aton mga pulis. Ining pagkagaguba nila sa grupo ni Kapitan Buret, barangay kapitan sang isa ka barangay sa isa ka banwa sang Aklan. Anom sa mga trusted nga mga tao ni Kapitan Buret ang nadakpan. Isa ang napatay, kag natigayon man nga mapatay sa mga pulis nga ginapamunuan ni Major Bisana, ang leader sang Buret Group nga ginapamunuan ni Kapitan Buret. Suno sa balita mga kaabyanan, madugay na nga naga-operate sang illegal nga transaksyon ang Buret Group. Pero wala gid sang may nakabunggo sa ila. Subong pa lang. Kag ang pagkapatay ni Kapitan, nga leader sang grupo, kinapatihan nga makapatawhay na sang ila sini nga lugar. Kag mauntat naman ang paglaptas sang illegal nga druga. May informasyon kita nga nabaton nga hindi matandog-tandog ang grupo ni Kapitan tungod sa iya sini nga koneksyon. Pero si Major Bisana nagpasalig nga ubuson ang tanan nga koneksyon ni Kapitan Buret. Hindi sila maguntat sang ila operasyon. Mientras hindi nila maubos ang managapatigayon sang illegal nga transaksyon sa nahimlambutan nga lugar. Pangimbulahan kay Major Bisana kag sa iya unit for the job well done.
Uba naman, ang isa naton katao ninyo. Ang isa sa baskog naton nga ginabagsakan sang items. Animal. Do ginamatamat na kita sini. Sa lesin o ang mga animal ngayon eh. Kung ako ni may kwentro nila, ay, hindi ko gisla pag-isulan. Ninyo, hindi lahog-lahog ang kampanya subong ni Major Bisana. Ginatabok-tabok nila ang mga lugar. May tirohon sila sa Negros, may iguon sa Iloilo, kag pati Aklan, ginasulod pa nila. Amo gani. Tanawa pala. Hindi na mayang lakas sa mga transaksyonista. Sa negosyo ta. Manina, inang Major Bisana nga na, isa pa gina siya. Tunok na siya sa mga operations natin. Latawa pala subong. Hindi na mayong transaksyon sa droga, Major. Mainit tigid kayo. Pilakadlaw. Mag-uot kita kung padayuno na to ng transaksyon ta. Amo lang ginalantaw ko ninyo. Mawangal gid sinis, Mr. D. Hindi na mayo ini. Gamay na nga kwartang nagasulod sa aton. Lakadlaw, gutom tas ni. Kagamay na lang sa gina-income ta. Droga na yung negosyo ta. Para duga pamigado kita subong. Oh, hindi pwede ini. Hindi pwede ini, Major. Pila ka adlaw. Hindi na nato masarangan ang pagbintinal sa mga kinanglanon sa mga tao ko. Ninyo? Magamuni. Magamuni nga daw ginaguot kita nila nga hindi ta makapagwa sa mga items ta. Dumobligar naman ko ni. Oh, Matabo. Mabalik naman ko ni sa nanda ko ng biyahe sa una. Para lang makakwarta ako sa dako. ano ina ninyo? Ano pa? Subong ko'y ginapinita ng droga. Dahil naman eh. Balik sa dating gawi. Kidnap for ransom, kagold up. Ha? Oh, Major. Draya eksperto ko na. Kagdira, dasig ng kwarta. Kulba lang kapital na. Kagdira, sa kidnap for ransom, sa holdapanay, hindi madali maglupok ang ngalan ko. Probable. Musta? Hidlaw mo si mo ba? Nauli ko magpati nga mabisita ka din sa mong sakon. Ano? Nagkanto ka gini sakon kay... Abot mo na. Importante gini siguro ang toyo mo, Chomable. Importante kitama ninyo. Kani, ako na mismong nagpalapit sa imo. Tingala ko man. Mamati. Si Cho Amable. No. Makanto kay ninyo. Hindi ko magpatay pero ari ka tuod eh. Ay nga man ha, anong problema? Ayo. Natutulan ko ng ginaistara ni Jack Balaan sa Negros Oriental. Ha? Si Jack? Oo, ninyo. Kompleto ang detalye. Apo, very good. Ano na yung mayo nga balita, Chumable? Very good. Believe lagi ko. Masaligan kagid ba to, Choy? Pero galing, wala siya nagkatinder dito. Masabi siya na nagalakat. Oo, ninyo. Posible dito siya nagkatinder kay Montesa. Dito siya nagkatinder. Para sa ilang transaksyon. Gali ha. Kaya masabi lang mabilin dito sa ila ginaistaran nga balay among iasawa.
Kagang utod niya sini. Kagang tigulang nga nagabulig kay Jack. Amo bala. Oo, din Jack. Pero na Choy, ano, sa banta mo, gapuli-puli ba siya dito o ay? Kapuli, may asawa siya mo. Pero hindi ka lang nababalaan kung kadasan, no? Pero basta kayo nagkapauli kay Jack. Okay. Importante, may impormasyon akong nakuha sa mo, Choy. Oo. Nagkabalo ko. Reliable kay diyan nga source. Munang mayo. Hindi na ko ayawan sa pagpangita sa iya kung diin siya gakanto. Nga ni Malia, pinayawa niya pa ako sa pagayam sa iya. Dito ka malanggali sa balay mo panago? Pwes, sige. Ulaton ta siya sa iya ginapugaran. Kay pagpuli ya, ubuson ta sila pamatay. Mga biyan sundarin niyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan,
Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Macolod. Aksyon Radio.